Bonjour zot tout. Nou lé bien kontan trouv azot dan Rakont Anou. In nouvo lémision i propoz azot vizit bann kartié La Rényon é ékout sak demoun néna pou dir anou. Pou le promié, nou la parti Lépron, dan lwès La Rényon, par anlèr Sin-Zil. Bonpé zabitan tèr-la i tonm désandan bann travayèr lizine, la fèrm an 1935. Nou va alé trouv azot dan shemin, koté térin foutbol, in ti pé partou, épi zot kaz, si zot i rouv baro. Mé avan sa, anon nou fé oir azot in ti sekré. La, la, nou lé dan fon Basin Blé. É dèrièr nou, banna, néna le Rosh la Sirèn. Na demoun la di konmsa, la tann aèl siflé, shanté. É na mèm demoun la di konmsa, la vi aèl ral demoun dan fon. Mon péi, koulèr la soufrans dan son pasé. Le promié moun nou va rankont dan Lépron, sé Kala. Kala lé mizisien dan le group Rouge Tamarin. Li se bat pou mèt la lang kréol anlèr é li vé osi sovgard le patrimoine Lépron. Nou va alé trouv ali dan Karo Banoir. Alor, moin, mi apèl Jocelyn Lakia. Bon, tout le moun Lépron i koné amoin Kalin. Sé mon ti non. Dopi ke ma lé né isi, ma lé né isi, néna égzaktoman 53 an. O nivo profésionèl, moin lé konséyé prinsipal d'édikasion dan in kolèz o Por. Épi o nivo kiltirèl, bon, ba, mi fé de la mizik, mi fé du téat osi avèk bann marmay, ma lé dan plin d'asosiasion. Dizon, moin lé le shantèr, konpozitèr, intèrprèt. Donk, tout sak nou fé, shakinn i aport in ti pé du sien. Donk, sé pa vréman mon travay amoin, sé in travay de group. Dopi 4 an, nou travay sur in piès de téat. An fèt, la piès de téat i rakont listoir de La Rényon dopi lé zorizine, dopi la kréasion de lil ziska zordi, 21èm sièk. Hein, donk, an fèt, listoir, sé dé jenn ki travèrs le tan, koi. Zot lé pli ou moin la o dépar, zot lé la pandan lesklavaz, labolision de lesklavaz, langazism, épi ziska zordi. Afrikin, mon frèr, lèv la min, lèv lé zié. Lèr lé pankor arivé pou tonm atèr. Sa, par égzanp, sé in morso moin la ékri kan moin la u konésans ke Mandela lété anprizoné. Pou moin, bon, moin lété in marmay a lépok. Pou moin, sété pa, koman dir, lété in pé étranzé. Moin, mi té aprann pa sa lékol. É kan moin la dékouvèr, moin la rouv lé zié su le monn, moin la rouv lé zié, kosa la fé rouv amoin lé zié, sé le diskour de Martin Luther King, lékol mèm, hein. La fé, nou la aprann le diskour de Martin Luther King, moin la rouv lé zié, mi di konmsa, mé sé koi la ségrégasion ? É ségrégasion, apré, sé koi l'apartheid ? É sé ki Mandela ? É kan moin la dékouvèr tousa, bin, moin la dékouvèr le monn, an fèt. Moin té pi mon ti vilaz, té pi La Rényon, é sété, lavé in afèr otour de nou, épi lavé in afèr inakséptab, koi. É ziska zordi, mi shant parske pou moin, néna ankor de la ségrégasion dan le monn. Mèm La Rényon, néna la ségrégasion. Kan ou préfèr mèt, moin mi di fransman, kan ou préfèr mèt kèlkin métropolitin sur in pos a La Rényon, alor ke néna dé Rényoné ki lé kapab, néna tout sort de ségrégasion la. Kan sé lé jan ki sort d'ayèr ki vien désidé pou le Rényoné, i donn pa le Rényoné la parol, sé la ségrégasion. Kamarad, avèk Tigui nou té rod le gèp. Si la bit Bernard, nou té sa kol zoizo. Fon Basin Blé, lavé touzour in pèp. Èk zot ganblo, pou ni sharoy dolo. É Lépron, i pas de 1500 a 6000 abitan an trè pé de tan. É sa, sé in kroisans brital é, a mon avi, pa sifizaman préparé. Mi voi pa li de manièr totalman négativ, parske mi pans ke lé shoz i doi évolié. I fo réfléshir, é i fo réfléshir matérièlman, mé i fo réfléshir osi imènman. La pa u, ziska mintnan, d'aménajman fé pou ke lé jan i rotrouv azot, i éksprim azot, épi i évoli dan le sans, bon sans du tèrm, dan le sans sosial é imin du tèrm. Sé o zabitan de l'Éperon osi d'èt vijilan la-dsi, koi. Nou lavé lamitié, nou té gingn aprésié, zoué ansanm, mon noir, té gayar kan nou mazine. Té kamarad, koté bingn bèf, té zoué koboy. Bingn bèf, sé la, in. Le bann bèf, kan té rant le soir, bin, té falé nétoiyé, parske té sava dan le sant la, té ariv té sal. É isi la, kom la, na pa in basin natirèl pou bingn bann bèf, la kréé sa. Alor sa, sété in sistèm orizinal. Le bann bèf, i pas de lot koté laba, i rant, é néna in éspès glisoir, in patinoir la. Bann bèf té désann, té oblizé, kom le dèrièr té pous azot, té glis dedan, zot té tonm dan lo, é zot té débat, kom zot té débat, la té anlèv, é lavé dé jan dési, té bros azot, dési, si lé bor la. É apré, kan zot té rovien isi, zot lété lavé. Donk, in bèf la, an 2 minit, li té fé le sirkui, é li lété lavé. É sa, sé l'un des seuls vestiges qui reste à la population de l'Éperon. É donk, sé in vestiz k'i fo gardé. Mèrsi pou tout sak ou la éksplik anou. Bin, pa de koi, lété avèk plézir. Shant in dèrnié ti morso. Alé, anvoy. Sé bon. Kafrine Doudou. Lété valab koz in pé èk Kalin. Estèr, alon oir dé zaboutan l'Éperon, Mésyé Clou èk Mésyé Garçon. Dé gramoun la énèt l'Éperon, la touzour èt tèr la. Moin lé sir zot i koné tra lé zafèr de zot kartié. Lontan, té na pa parti matèrnité, oui, in. Pa lontan. Sa fé sèt zanfan, mé sèt, té soign bèf, tousala, i tir adlé, le matin, sava a pié, sa pa la, i rotourn a pié, in. Sa délis atèr. Sa lé plasé, solman, in. Parèy, ou dépoz sa la, ou dépoz sa laba. Apré, i pran somin, i mont, i pran loto, i pran rivièr. Somin pavé. Fé dé batiman, ousa i fo fé, mé détrui pa la kiltir pou fé lé batiman. Ke té dan lé o, té plant in pé d'ouvrié, té rann sèrvis, plant pi, amenn léksportasion. Kosa nou va demann, la, d'ouvrié i sort an Thaïlande, bonpé produi i sort an Thaïlande. Mé si le zour banna la pi doné la, kosa nou va demann ? Zot lé antrin détrui la kiltir pou fé dé batiman. Sa, lé zenn zanfan, i lèv koméla, kosa li va fé ? In ? Ousa i anbos ali ? Kan li plant kann, kann koksi, pa koksi, koman i fé la ? Sé de la ou i fo plant tomat dési, oubien plant zariko. Sa, ou lé bon. Bin, ou plant tousala, bin, pistas, tousala, bin, ou rékolt. Ou gingn in par. In par pou ou, maï osi parèy. Tout le moun lavé in ti zafèr pou manzé, mé koméla, pou gingn maï, fo déza masé pou rès maï. Ankor maï dolo la, la pa tro bon, la. Gèt la mèm, lavé kat kanal dolo té koul. Té plant maï dan lé koté. In kanal, sa laba, ziska laba, Moulin Kader laba. La pou, la tir in pé, la mèt dan tiyo, pou lé rès i koul dan ravine. Mé sa té fé zardin dé koté kanal, dé plant, demoun té i viv. Tout le moun té i viv. A lépok, tout le moun lavé lantant. Té lib. Zordi, gingn pi. Intèrdi, le pès séval dan kan. Si sé vakine la, té pas avèk panié. Kan ou pas panié sou son la, in instan, ou gingn, sé vré. Koman ? Zangi navé dan le fon la osi ? Ah, zangi, si, oui. Kan moin la fé in kazié. Moin la mèt dedan. Landemin matin, mi sa trapé, mi voi in zangi dedan. É moin la fé le zangi. Koman i fé la, alor ? Mé moin la amenn le kazié tout isi. Ah. Bin, la lontan, mi di aou, in. Moin la mèt atèr, ouais, ma pran in boi. Moin la vèy kan li sort dedan, pou li alé la, bin, ma fé in kou dan kou. Apré, ma trap, ma donn in vié madam atèr la. Bin, madam la fé kui dan mon kari, moin pa gingn manzé mèm. Dolo. Dolo, de poin. É nou, lontan, pou lav le pié le soir. Nou la mèt dolo dan la mashine. Papa lé pli vié, lav lo pié. Momon dézièm. Moin lavé in frèr pli vié ke nou, ali troizièm, mon sèr katrièm, moin lavé in ot frèr. Amoin dèrnié. Mé kan i zèt dolo la osi la, dolo la lé maron, maron, maron. Bin, la poin, in. Kan demoun i lav dori, apré i ramas dolo, i lav lo pié avèk. Kan on sa lékol, i lé la, lavé basin d'sèl la. Lavé la ponp, té ponp lo d'mèr, anvoy dan basin la, té fé d'sèl. Moin, kan i fé blan, mésyé Atel, ta bin rozwar, i fé sa, lo d'mèr, anba, i fé d'sèl isi. Koman i fé, i lès sèk dan lo solèy, non ? Ah, i fé bri. I fé bri ? Bin, i fé bri dan marmit, si d'boi, si d'boi. Mé apré, de sèl, solman la pa gro, gro grin la, in. É sèl fin. Mé sa lé amèr. Bin, ni sanz ankor, ni sanz pou patat, sousou, bann daléo. La, i gingn pa de bor d'mèr tro loin. Li sèrv in patat dan nou, dan sousou, nou, dan lot de sèl. La, pa moiyin détrui tro la kiltir pou fé lo batiman. La tèr i nouri son mèt, ou plant, i manz, mé pou fé batiman, fo pa tro détrui sa i plant. La, la vi, sa va la, sa tout sa. Bon, fine ariv 11 èr. La ma fin la. Anon fé in ti kari la kaz Bèlbèl, prétan i sogn volay la kour. Solman k'in fé in ti kari pou nou. Helmut ? Oui, Caro. Koman i lé ? La, dousman. Ti lanp, ti lanp. Ah. Ah, ouais. Ti lanp, ou bès ? Ah, ouais. Mé lé la, lé la. Lé zoli kanar, sa. Ah. Ah. Vréman. Lé fimé, non ? Fimé, bin. Ah ouais, sé sa ? Ba, la tié, la fimé. Ah. In ti kari kanar fimé pou zot zordi. Voilà. Ouais, ouais. Sa nou lé la, sé la kaz momon avèk papa ? Ouais. Dopi nou ariv isi, 78, in. 13. Papa té zardinié, momon té bone. Ma grandi la. Ma réisi mèt adolésan avèk mé 13 an. Ah. Bin, mi koné zordi, mé la, donk, bien, bien, mon ti kartié, in. Bin, i kont bokou sa, ousa ou lé, ousa ou la grandi, in. Ouais. Ouais, ouais. 35 an, la. Li la bien shanzé, in. Dopi nou ariv, sa, té pa koman ditou, in, bon. Té in ti kartié, mi vé dir, in gramoun, té travay lizine, tousa. Dan lo fon la, lizine la té ankor an aktivité, donk zordi pi rien. Lizine la fine ariv an vilaz artizanal, la. Donk, pi rien, lizine la, pi rien. Avan té Sint-Sizane, Sint-Sizane la ni Sin-Zil, Gran Fon, Gran Fon la romont isi apré. É apré, ziska mintnan, ziska la. Lo ti kartié lé bon, épi lo ti kartié lé bon, mintnan, sa va konm Plato Kayou, ou voi bien koman i lé déza. Ou voi bien anlèr, la, koman i lé. Plato Kayou, i fé HLM. Ouais, mé isi osi, in. Ou voi bien, bien anlèr, laba, koman i lé, oh. É poukosa ou abitré pa dan limèb alor ? Bin, ou mèm, dan limèb la, koman i fé ? La, ou gingn pi fé rien dan limèb la, ou an kat mir. Ou na pi ti kour, ou gingn pi soign zanimo, ou gingn pa alim dofé, ou gingn pi fé rien. Kosa ou fé ? Ou rant, ou sort, ou fé bien dedan toultan. Ah non, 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 non. Mi gingn pa. Mi préfèr in ti kaz an tol k'in limèb, moin, k'in apartman dan limèb, in. Bin oui, sir. Ah, ou kan ou dor, la pli i tonm, ou antann tikatak, tikatak anlèr la. Sa fé bon, sa. Eh, gard koman i fé pèf, pèf, i mizot la. Ah ouais, di moin lo gou. I gingn fé in ti tour lo tan kanar i kui ? Oui. In ti tour dan koin ? Ouais, oui. Alon. Sa, i dat osi, sa. Bin, ali isi, néna 35 an osi. Plis mèm, parske la tir ali anba Sin-Zil. Nou ramèn ali isi, té ankor pti, in. Ah, apré, grosi ali in ti pé, la mèt ali isi, li aprann tout lo pié d'boi la. Lo moman, ti vé dir, oh, koman ladan, li lavé vi in trik, in foi. É konm la fé, mi sé pa, la fé protèz ali, kan néna in mové zafèr, la fé koman li vien di ali. Bin, konm la fé, li té protèz la kour. Ou pa li mèt ali la dan lantré le baro, li konm li té anba. Parèy, la romèt ali parèy. Le gro piéton dragon laba la. Sa, na zistoir la dsi, non ? La divinité té désann la. Sa, son pié d'boi, sa. Li ariv la, asizan anlèr la. Apré, li désann, li ariv par laba, dan le vilaz artizana laba. Na in ot pié osi. Li té arèt in kou dési osi. Apré, li té désann dan fon Basin Blé, li sa bégné. Apré, li té aromont. Bon. É ma fine antann di, mé la shèn, le soir, ou voi konm la shèn, ah, la, désann la, ou antann sa, ou antann sheval, tak, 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 tak. Mé sa va pa, banna i koup pa sa, in. Sa zamé koupé sa. Li lé larg, zafèr, mé i koup ali, non. É ali, kan ou koup ali la, la sèv la, li koulèr le san. Li rouz, parèy le san. Sa i apèl san dragon. Alon gard in bout kari la. Voilà, la, i va, i bril. Lé bon, alor ? Voilà. Sa fo gouté, voir si lé bon. Dan péi, konm i di, ouais. Grin zone, grin vèr, lé méyèr ke bann grin an sashé, ouais, la, oubien an boit la, koi. Sa la, le gou. Mon péi, mon langaz, moin la pèr. Akoz li kri amoin doulèr. Mon péi, mon lonbraz, moin. Bèl, bèl, mèrsi bien, nou artrouv. Alé, nou artrouv. Akoz li kri amoin malèr. Mi vé égzisté, konèt ki mi lé. Té bien bon la kaz Bèl Bèl, é astèr nou sa boir in ti kafé la kaz la fami Paros. Zot kaz lé konsèrné par in plan RHI, résorption de l'habitat insalubre. I vé dir konmsa, i sa détrui tout bann kaz an tol. Zistoman, zot kaz lé an tol. Nou va voir kosa banna i anpans. Bonjour. Franck. Mi apèl Franck. La fami. Monsieur Paros. Bonjour, c'est Madame Paros. Bonjour, Pidi. Bienvenue, enchantée. Merci bien, merci d'accueillir anou. Les enfants, oui. On a un grand équipe ici, et un petit dans la course. C'est un gâteau manioc à l'ancienne. Comment il fait ça ? Ils mettent de feu dessous. Oui. Pas trop, attention, il brûle. Et on met dessus, on retourne le couvercle, on met dessus. Et là, quand il a fini. La fèt la salèd. Oui. Nos ancêtres étaient esclaves, arrivent dans un bateau ici. Banna la pas dan zépine partou, la détrui sa, é la lès in éritaj pou nou. É zordi, di anou, ashté, lé pa bon, sa lé anou sa. Doi pa ashté la tèr. Manioc. Manioc. In ti pé kari la kour, sa, i anvi manz sa pou i atèr. Na pa tro soigné, na pousin, voilà. Lé nèt la. Nou na kabri, oui. Kanar. Nou travay avèk lé kanar. Nou profit, nou na ankor la plas pou fé tout sa, bin, nou fé, hein. Bin voilà, nou éséy sa pou pli tar, kan nou nora nout mézon. Donk la, nou la fé, nou la mèt in pé létshi. La, nou na in pé goyav blan, la, la-dsou. Apré, sinon, nou na dot laba. É apré, kan nou sava pli tar, bin, nou ramèn avèk nou, nou mèt karéman atèr. Zot i koné kèl koté zot sava ? Bin, dan lé paraz, lé zanviron. Tout sak lé an tol, tout sak lé an tol lé détrui, voilà, mèm nou osi. É apré, nou na in parsèl avèk in mézon, épi bazé sur in krédi 15, 20 an, koi. É la, zordi, zot i pèy in loiyé isi ? Non, parske la mézon lé anou. Térin lé pa anou. Donk apré, zot nora in ot térin ? É apré, nou nora le térin, akizisyon du térin, de la mézon, é, bin, apré, nou va péyé, hein. Bann salad bio. Mèt pa rien dedan. Ah oui. Nou fé nout konpos par nou mèm laba, kan lé pré. Ladan. Nou na lo piman kabri. Sèl-la, sé pa mèm variété, sa i apèl ké d'mama, sèl-la. Sa sé pa piman isi la. Sa i fé. Sa zardin. Moin té èm bien, bien, bien zardin. La rant in pé dan mon tèt, an fin d'kont, lé bann zafèr natirèl konmsa la, mi èm sa, ziska zordi. Ah oui, mi èm, mi ador. Ankor la plas, in, mi fé. É sa sé pou nou, la fami. Voilà, é nou partaz. Lo moun li fini abitié fé in trou, mèt son grin piman, mèt son grin brinzèl, son grin poi dési palisad, tousa, ou fini abitié fé sa. Sé pa ke nou vé pa évolié, mé mi vé dir, oh, bon, bin, ou fé avèk, ou éséy de fé avèk, konm zot i vé, mé sé pa sak nou, nou vé. Nou gingn pa arashé pou amenn sa dan nout nouvèl mézon, nout kèr i fé mal, kan nou rogard tout lo pié frui nou néna, banane, sitron, mang, tousa, tout lé frui ke nou néna, koman nou sa port sa ? Mé yé, koman ou fera komans a zéro, alé ou ashté pou komansé. Fransman, kan mi imazine sèlman, i fo arash tousa, bin, Arash kèr osi, in. Bin, sé in arash kèr. É mi san amoin bien dan mon kaz an tol, sé in trik ke mi di bien o é for. Nou san anou bien shé nou. Kréol la touzour viv dan son afèr, dan son éléman koman. Mé si shak foi, partou ou pas, na pi, na mèm pi zèrb pou zanimo manzé. É pou nou mèm, na pi rien. Koman i fé ? Fo nou donn anou in bon zimaz nou mèm. Pi, kréol osi, mi trouv, i gingn pa tro di non. Fodré li aprann a défann ali. Nou di tro wi, nou aksèp tro d'shoz. Nou gard pa, an fin d'kont, nou di dé shoz, wi, mé nou gard pa a la long diré, kosa sa fé pou nou, an fin d'kont. Konbien d'marmay dan lépron, néna bak, je ne sais combien, dopi dé zané, dé zané, dopi dé zané, dé zané, i vèy télé. Imazine aou. I donn pa asé Rényoné zot shans, mi trouv. É pourtan, i mérit. Nou lé né konm tout demoun, nou tout lé lo san konm mèm koulèr. Nou na lo droi é nout péi osi, on va dir. Mé banna la pa tro domann anou nout lavi. Mi trouv ke banna la arivé, di zour o landmin, zot la pas zot traktèr andan la, zot la fé sort demoun, mé san plis, koi. Anou, nou navé pa lo shoi, lété konmsi ke ou lèv in matin, in traktèr dovan ou, ou lé oblizé déménazé. Sété pa ke dé voizin, pou nou, sété la fami, an fin d'kont. Parske tou lé zour, nou té pas nout tan zot kaz, té vien sa va, té fèt Noèl zot kaz, bann anivèrsèr, té fèt zot kaz, banna té vien osi. Bon, koman, nou antann trè bien. Alé, banna té fé 30 an apépré zot té la, in. Nou té mèm pa né, moin. Anou, i fé 25 an, 25 an apépré nou lé la. Bin, an fèt, ma fé lo bann foto, parske té fé tèlman lontan nou abit la, nou koné tout sa la, sa mank anou. Bin, ma tir bann foto pou avoir in pé souvnir, an fin d'kont. É nou té kour partou dan zèrb, té zoué lo kashèt, lo mèr, nou té zoué in pé tout zafèr té la, nou té glis lo soir, nou té krouté lo soir, momon té kriy anou for mèm. Té fé ont anou in pé, mé bon, té èm bien zoué koman. Ala nout pastan. Mé dan limèb, kosa ou vé sa fé ? Si dan in klèb football, li gingn zoué football si in térin, bin apré, moin, pa moin kosa sa gingn fé dan limèb. Sé konmsi ou sort, té mèt konmsi sort dan in kaz, té mèt an prizon, an fin d'kont, gingn pi fé gran shoz, in. É la, banna di anou koman sa fé léspas vèr, apré sa fé in park de jeu, sa fé in pisine minisipal, ma mèm antandi, gard la kosa la fé, la fé bann gro nafèr privé, té la. Si fo mèt bann limèb an plas, sé partou la. Mé na pi kréol, sé konmsi na pi kréol. Alor, bin, nou gingn pa fé rien, nou gingn pa di rien, pèrsone i bouz pa non pli. Alor, nou vé rès la. Sé nou vien tèr la. Banna konstrui sa, é diféran, nou antann pi légliz soné, nou voi pi la mèr, nou voi pi koushé d'solèy, i mank anou tout sa la, an fin d'kont. É kan ou gard bien, tout bann kaz a koté la an mir, rienk anou la an tol. Néna rienk anou, in pijon a koté, in zoizo, in nafèr koman. Ou gard vréman, bin, rès vréman sa d'vèr. Rès pa gran shoz. É mi èspèr sa va èt bon afèr pou nou kanmèm. Ouais, ben, au revoir, et puis merci d'être passé. Mèrsi pou zot lakèy, té super, té super rankont azot. Au revoir. Au revoir. Kan ou vé repasé, anou, anou, nou la. Téléfone anou. Lé bon. Mèm pou manz in ti gazon, rien, zis pa pou, mèm si kol pa, fé rien. Mi tou lé zour mi domann amoin poukosa tou lé matin mi lèv, poukosa tou lé matin mi lèv an plèn form. Mi tou lé zour mi domann amoin sé koi mon mision pou moin fé talèr, kosa mi néna pou fé égzak. Mi tou lé zour mi domann amoin kosa mi néna pou fé si la tèr la, èske mi lé itil la tèr la? É si la tèr Bondié néna in nafèr pou fé, néna in nafèr pou étidié, sé pou sa ke mi lèv la. Oh, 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 kontan d'avoir rankont azot. Kontan d'avoir fé zot konésans. Avèk zot ki sa moin bien. Bon, bin, avan de kit anou, nou la fé in dèrnié ti tour dan lépron, oir sak marmay, gramoun, jenn jan néna pou rakont anou. Bin, moin lé né isi, donk mi pé pa yèm in not landroi k'isi. É bin, pa rien, shanjman i égzis pa, koi. Ah, éksplik pa lé jan konmsa. Mé bon, mé koi, divizé an dé, in. Lé la, la grandi la. Dé frèr. Dé frèr. Bien, lé pon andormi, ouais. Ouais, lé bon, i koush bien, la osi. Ah, isi la plas pou gro, gro pisine solman, la. Ah, fo gingn lé frui. Moin, la, fo moin konstrui in zour apartir de mé zanfan. San zanmié, siaman. Mi vé pa i kas amoin, ma travay pou, sa ranbours amoin apré. É bin la, nou i tien anou tèr la, é apré la, kisa i vien apré ou? Ti kartié. An form, agréab. Apré lo térin. Non, la, nou koz anbèt sa, tout la. Nout lavnir lé dan nout min, fo pa bès lé bra, fo zot i tien bri la, koi. Nou té bien kontan bat in pé karé èk zot dan lépron. Nou la rankont bann super moun. Nou va rotrouv in not foi dan in not kartié. É zot va rakont anou. Nou resoi an retour in trin lé bèl. Koméla i di sa sibliminal. Nou resoi an retour in trin lé bèl.